Oke teman-teman, hari ini saya memancing lagi. Ini spotnya seperti ini teman-teman. Ini ya cuman paritan sawah, tapi siapa tahu di sini banyak ikannya. Ya kita coba teman-teman, kita cari keberuntungan di sini. Oke lanjut, check it out. Oke, ada air, ada ikan yang nggak makan kelaparan. Bismillahirrahmanirrahim, kita lempar. Oh, dimakan. Oke, tarik. 1, 2, 3. Iya. Wih, dapat bintang film hari ini. Wih. Mau ditarik kemana itu? Wah. 1, 2, 3. Iya. Iya, mantap. Satu pancingnya aja belum dilepasin udah dapat lagi teman-teman. Waduh, tapi ini luka-luka lelenya ini dimakan apa ini?